Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Яковлев проспектӗнчи ҫула юсав кӗтет. Кунта тепӗр ункӑ тата ҫӗр айӗнчи каҫӑ тума палӑртнӑ. Шупашкарта регионсем хушшинчи Пӗрле эпир Раҫҫей фестиваль вӗҫленчӗ. Строительсенчен улталаннӑ ҫынсен хваттерлӗ пулас шанӑҫ пур. Шупашкарти пур объектра та тенӗ пекех ӗҫсем пуҫланнӑ. Паян Ҫеҫпӗл предприятире ҫӗнӗ цех ӗҫлеме пуҫларӗ. Цистернӑсене сӑрлакан уйрӑмра Иван Моторин премьер-министр пулса курчӗ. Ҫӑнӑх, газ, цемент, комбикорм, хими хатӗрӗсем. Ҫеҫпӗл предприяти кӑларакан автоцистернӑсемпе тата ҫурма прицепсемпе тӗрлӗ тытӑмра усӑ кураҫҫӗ. Пахалӑхлӑ, анчах хаклӑ мар. Аталанун тӗп ҫӑлкуҫӗ ҫакӑнта. Калӑпӑр, юлашки вӑхӑтра цистернӑсене хамӑр ҫӗршыв алюминийӗнчен тӑваҫҫӗ. Унчченхи пек Германирен кӳрсе килнипе танлаштарсан ку 10 хут йӳнерех ларать. Иван Моторина тимӗре шӑратса ҫыпӑҫтаракан цех ӗҫне кӑтартрӗҫ. Ку технологипе Раҫҫейре урӑх никам та усӑ курмасть. Ҫакӑн пек ҫыпӑҫтарнӑ тимӗр кӑшкарне улӑштармасть, сывлӑша вараламасть, хушма материалсем те кирлӗ мар. Ку мелпе кирек мӗнле метала та ҫыпӑҫтарма пулать. Унччен цистернӑсене алӑ вӗҫҫӗн ятарлӑ аппаратпа сӑрланӑ. Ку икӗ сехет йышӑннӑ. Халӗ ҫакна йӑлтах робот тӑвать. Ҫур сехетре ӗҫе вӗҫлет вӑл. Ҫӗнӗлӗхсем тавар хакне йӳнетме, ҫавна май предприятие кал-кал аталанса пыма май параҫҫӗ. Строительство организацийӗсенчен шар курнисен хваттерлӗ пулас шанӑҫ пур. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене пулӑшас тӗллевпе ӗҫлӗ канашлу ирттерчӗ. Чылай ҫуртра ӗҫсем пуҫланнине пӗлтерчӗ. Шел пулин те республикӑра строительство организацийӗсенчен шар курнӑ ҫын сахал мар. Пая кӗрсе ҫурт тӑвакансем хушшинче чылай ҫул ӗнтӗ хваттер илейменнисем те пур. Кун пек чухне конкурс ирттерсе объекта урӑх строительство организацине параҫҫӗ. Правительство тӗллевӗ хут ыйтӑвӗсене кӗске вӑхӑтра татса пама пулӑшасси. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин каланӑ тӑрӑх, юлашки виҫӗ-тӑватӑ уйӑхра чылай йышӑну тунӑ. Ҫавна май чылай ҫурта вӗҫлесе ҫынсене хваттерпе тивӗҫтерме май пур. Чернышевский урамӗнчи улттӑмӗш позицие туса пӗтернӗ ӗнтӗ. Документсем хатӗр. Хутсене хула администрацийӗнче кӑна пӑхса тухмалла. Ҫӗнӗ Шупашкарта та лару-тӑру йӗркеленсе пырать. Нумаях пулмасть Кӑнтӑр районӗнчи ҫурт тӑррине витнӗ. Шалти ӗҫсене вӗҫлемелли ҫеҫ юлнӑ. Ҫурт таврашне тирпейлеме хула администрацийӗ укҫа уйӑрма палӑртать. Ҫапла майпа ҫынсен ҫӗнӗ вырӑна кӑҫалах пурӑнма куҫас шанчӑк пур. Тепӗр 12 ҫемье Шупашкарти Тырпул урамӗнчи ҫурт хута каясса кӗтет. Кунти ӗҫсем чылай вӑхӑтлӑха чарӑнса ларнӑ пулнӑ. Влаҫ органӗсем тӑрӑшнипе иртнӗ ҫул декабрь уйӑхӗнче лав вырӑнтан тапраннӑ. Строительство организацийӗ ӗҫсене ҫӗнӗ ҫулччен вӗҫлеме палӑртать. Пӗлтӗр октябрь уйӑхӗнче Элкер урамӗнчи ҫурта та хӑпартма тытӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланаҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, пая кӗнӗ 117 ҫын кӑҫал декабрь уйӑхӗнче хваттерлӗ пулмалла. Фучик урамӗнчи 30-мӗш ҫурта вара 2007-мӗш ҫултанпа тӑваҫҫӗ. Кӑҫал март уйӑхӗнче хваттер туяннӑ ҫынсемпе канашлу пулнӑ. Вӗсен ыйтӑвне тӳре-шарасем ҫывӑх вӑхӑтра татса пама шантарнӑ. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи пая кӗрсе пуҫарнӑ, анчах вӑхӑтра вӗҫлемен икӗ строительство объекчӗ тӗлӗшпе вара ыйту халӗ те ҫивӗч. Тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи виҫҫӗмӗш позицие аукциона тӑратма палӑртаҫҫӗ. Лару-тӑрӑва июнӗн 27-мӗшӗнче халӑхпа сӳтсе явӗҫ. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи ҫурта та халех хута яма май ҫук. Конкурс иртнӗ хыҫҫӑн ӑна урӑх строительство организацине парӗҫ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Иван Яковлев проспектӗнчи ҫула юсама палӑртаҫҫӗ. Ҫапла майпа хулаҫум автовокзалӗнчен пуҫласа тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи ункӑ таран вӑл йӑлт ҫӗнелмелле. Строительсем ӗҫсене 35 000 тӑваткал метр лаптӑкра пурнӑҫлӗҫ. Ӑна валли ҫур миллиард укҫа кирлӗ. План тӑрӑх кӑҫалхи суту-илӳ кӑҫалах суту-илӳпе курав центрӗ патӗнче ҫӗр айӗпе каҫӑ тума тытӑнмалла. Унӑн сарлакӑшӗ ултӑ метр ҫурӑ, ҫӳллӗшӗ икӗ метр ҫурӑ. Ҫулта ункӑ та хальхинчен сарлакарах пулӗ. Мир тата Иван Яковлев проспекчӗсем хӗресленнӗ вырӑнта ункӑ хута кайӗ. Ҫавна май ҫул ҫӳрев самай ҫӑмӑлланмалла. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем халӗ кашни кунах пӑкӑра ларса нушаланаҫҫӗ. Ҫынсем палӑртнӑ вырӑна кая юлса ҫитеҫҫӗ. Хула администрацийӗ ҫакна шута илсе ҫула сарма шутланӑ та. Юсав ӗҫӗсене пула Иван Яковлев проспектне вӑхӑтлӑха хупӗҫ. Общество транспорчӗ хӑйӗн маршручӗпех ҫӳрӗ. Ытти машинӑсен вара урӑх ҫул суйлама тивӗ. Ҫула 2014 ҫулхи октябрь уйӑхӗнче хута ямалла. Коммуналлӑ тытӑмри парӑмсем ӳсеҫҫӗ. Кунта вӗҫӗ-хӗррине тупма йывӑр. Халӑх тӳлев ӳснипе кӑмӑлсӑр. Пулӑшу кӳрекен организацисем, управляющи компанисем вӑхӑтра укҫа тӳлеменнипе. Ҫапах та лару-тӑрӑва пӗр-пӗрне ӑнлансан ҫеҫ татса пама май пур. Коммуналлӑ технологисем компани ҫак шухӑша тӗпе хурса ӗҫлеме хатӗр тет. Кун пирки пӗрлешӳн директорӗ Андрей Мартьянов пӗлтерчӗ. Ҫӗнӗ пуҫлӑх хӑйӗнпе пресс-конференцире паллаштарчӗ. Пресс-конференци ҫӗнӗ ҫуртра иртрӗ. Андрей Мартьянов пӗлтернӗ тӑрӑх, урӑх вырӑна куҫни тӑкаксене виҫӗ хут чакарма май панӑ. Анчах тӗп тӗллев ку ҫеҫ мар. Компани халӑх патне ҫывӑхрах пулӗ. Кунта килсе ҫӳреме ӗҫлекенсене те, ҫынсене те меллӗрех. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ ҫуртра халӑха йышӑнмалли центр хута ярӗҫ. Тӑкаксене кивҫен нумаййипе чакарма тивнӗ. Паянхи кун тӗлне пӗрлешӳн энергетиксене 800 миллион тенкӗ памалла. Ҫав вӑхӑтрах управляющи компанисем коммуналлӑ технологисене 1 миллиард та 300 миллион тенкӗ парса татман. Юлашки пилӗк уйӑхра ҫеҫ кивҫен 250 миллион тенкӗ ӳснӗ. Лару-тӑрӑва унчченхи кивҫенсем йывӑрлатаҫҫӗ. Калӑпӑр, Ҫӗнӗ Шупашкарти НАВЭК управляющи компанин парӑмӗ уйрӑмах пысӑк. Хӑйсен хутшӑнӑвне вӗсем халӗ судра татса параҫҫӗ. Пӗр-пӗрин хушшинче калаҫса татӑлайман чухне ҫак ҫул-йӗре суйласа илме тивет. Тепӗр компани вара банкри счетсене арестлесенех 50 миллионран вуннӑшне тӳлесе татнӑ. Ҫапах та ӗҫ-пуҫа суда ҫитерме тӑрӑшмаҫҫӗ. Ытларах чухне калаҫса татӑлма май килет. Кивҫенсене пӑхмасӑр коммуналлӑ технологисем чи нумай налук тӳлекенсен йышӗнче. Ҫулсерен 300 миллион тенкӗпе танлашать вӑл. Парӑмсем юсав ӗҫӗсене ирттерме те чӑрмантармӗҫ тет Андрей Мартьянов. Опрессовка ирттернӗ хыҫҫӑн мӗнпур вӑйпа ҫак ӗҫсене пуҫланӑ. Пӗлтӗр июнӗн пӗрремӗшӗ тӗлне юсавсен 12 процентне вӗҫленӗ, кӑҫал 20 процентне. Унсӑр пуҫне инвестици проекчӗсемпе ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тарифӗсене ку пункта кӗртмен, ҫавӑнпа та укҫа-тенкӗ урӑх мелсемпе тупмалла. Халӗ хула администрацийӗпе пӗрле пилӗк проектпа ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне блоклӑ котельнӑй проектне хатӗрлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Николай Яковлев. Паян Пӗтӗм тӗнчери донор кунӗ. Ӑна Карл Ландштейнер ҫуралнӑ кунӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. 1930 ҫулта Австри тухтӑрне юн ушкӑнӗсене палӑртнӑшӑн Нобель премине панӑ. Паян донор кунне халалласа республикӑра ятарлӑ акцисем иртрӗҫ. Юн паракансене хаваслӑ лару-тӑрура кӗтсе илчӗҫ. Паллах, кашниех донор пулма пултараймасть. Сывлӑхлӑ вӑйпитти ҫыннӑн юнӗ ҫеҫ теприне пулӑшайӗ. Шел те, Раҫҫей паян йышлӑ донорсемпе мухтанаймасть. Юн пани сӑваплӑ ӗҫ пулнине аса илтерес тӗллевпе больницӑсенче куллен тӗрлӗ мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Ен Раҫҫей шайӗнчи Тавах донор информаци акцине хутшӑнни те ҫакна ҫирӗплетет. Юлашки вӑхӑтра юн паракансен йышӗ самай чакнӑ. Ҫакӑ пӗр вӑхӑт укҫа тӳлеме пӑрахнипе ҫыхӑннӑ. Эксперимент ӑнӑҫсӑр тесе йышӑннӑ хыҫҫӑн саккуна каллех улшӑнусем кӗртнӗ. Халӗ малтанхи пекех тӳлевсӗр апат вырӑнне укҫа илме май пур. 100 миллилитр юншӑн регионти пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен 5% тӳлеҫҫӗ. Юн пани ҫыншӑн хӑйӗншӗн те питӗ усӑллӑ. Юн ҫӗнелет, организм лайӑхрах ӗҫлеме тытӑнать. Донорсем пилӗк-ҫичӗ ҫул ытларах пурӑннине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Паян Чӑваш академи драма театрӗнче «Пӗрле эпир Раҫҫей» фестиваль вӗҫленчӗ. Мероприятие Атӑлҫи тата Урал тӑрӑхӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнчӗҫ. Ҫӗр коллектив пилӗк номинаци. Конкурс хӗрӳ иртрӗ. Пӗрле эпир Раҫҫей фестивале хутшӑнакансен ташлама та, юрлама та, куракана илӗртме те пӗлмелле. Виҫ кун иртекен мероприятин юлашки кунӗнче аякри регионсенчен килнисем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Жюри чи пултаруллисене суйлама та ҫӑмӑлах пулмарӗ-тӗр. Кашни коллективӑн хӑйне евӗрлӗхне туйса илмелле, пахалӑхне асӑрхамалла. Конкурсантсене жюри сцена ҫинчи ӑсталӑхне кура ҫеҫ мар, наци культурин пуянлӑхне ҫутатнине, костюмсене тата ытти енсене хаклать. Фестиваль икӗ ҫула яхӑн пырать. Регионсем хушшинчи конкурс ҫӗнтерӳҫисем Мускавра пысӑк концерт кӑтартӗҫ. Алексей Иванов, Николай Яковлев, Республика. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче Ҫӑлтӑрлӑ сехет фестивалӗн гала-концерчӗ иртрӗ. Унта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсенчен килнӗ ачасем хутшӑнчӗҫ. Ҫак фестиваль Ачалӑха таврӑнар проект шайӗнче тӑваттӑмӗш хут иртет. Юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, сӑвӑ калаҫҫӗ. Ҫулӗпе ҫамрӑк пулин те артистсем сцена ҫинче хӑйсен профессионалсем пекех тытаҫҫӗ. Куракансене те вӗсен пултарулӑхӗ питӗ килӗшет. Ҫакна тӑвӑллӑн алӑ ҫупса ҫирӗплетеҫҫӗ. Фестивале. Фестивале кашни ҫул Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсенчен 200 ытла конкурсант хутшӑнать. Гала-концерта киличчен ҫамрӑк артистсем хӑйсен регионӗсенче сумлӑ жюри умӗнче пултарулӑхне кӑтартнӑ. Чи тивӗҫлисене суйласа илсе Шупашкарти уява янӑ. Фестивале хутшӑнакансенчен ытларахӑшӗ ача-пӑча ҫуртӗнче ӳсет. Чӑваш Ен Правительствин председателӗ Иван Моторин ҫакӑн евӗр пулӑшу тӑлӑхсен кӑмӑлне ҫӗклеме пулӑшнине палӑртрӗ. Вӗсем мӗн пӗчӗкрен хӑйсен пултарулӑхне куракан умӗнче кӑтартса, ӑсталӑхне туптаса малашне эстрадӑн пысӑк сцени ҫине тухасшӑн. Тен, вӑхӑт иртсен ҫак пӗчӗк ҫӑлтӑрсем Раҫҫей е тӗнче шайӗнчи концертсене хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов. Чӑваш Ен Раҫҫей стоматологӗсен ассоциацийӗ ирттерекен сумлӑ конкурса йышӑнчӗ. Шупашкарти Дентамед клиника тухтӑрӗсем Наталья Быкова, Александра Кирпичева пӗлтӗр Смоленскри ӑмӑртура мала тухнӑ. Ҫавӑнпа конкурс вӗсем ӗҫлекен вырӑнта, Чӑваш Енре иртрӗ. Тупӑшӑва Мускав, Киров, Ӗпхӳ, Волгоград, Чулхула, Самар тухтӑрӗсем хутшӑнчӗҫ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Дентамед клиникӑна килекенсене Голливуд йӑл-кулли парнелекен Анастасия Винокур шӑла шуратасси номинацие хутшӑнчӗ. Унта ҫынпа калаҫнине, сиплеме пӗлнине, медицина хатӗрӗсемпе усӑ курнине пур енлӗн тӗрӗслерӗҫ. Настя конкурс пуҫланас умӗн пӑшӑрханнине пытармарӗ пулин те пациент килсенех хӑйне алла илчӗ. Ылтӑн алӑллӑ пике самантрах Елена шӑлне шуратмалли тест шайне палӑртрӗ. Ҫивӗч куҫлӑ жюри ӗҫе пӗлсе пурнӑҫлакана самантрах палӑртать. Ӑмӑрту ҫӳллӗ шайра иртнине конкурса хутшӑнакансем те, вӗсене хаклакансем те, ҫак тупӑшӑва йӗркелекенсем те палӑртрӗҫ. Ахальтен мар Шупашкарти Дентамед аккредитаципе пилӗк ҫӑлтӑрлӑ стоматологи центрӗ шутланать. Раҫҫей стоматологсен ассоциацийӗ кашни ҫул ирттерет чемпионат стоматологического мастерства икӗ номинаципе. Пӗрремӗш номинаци вӑл Лучшая эстетическая работа, иккӗмӗш номинаци медицинское отбеление зубов. Ҫак конкурс иртет вӑл Раҫҫей стоматологсен ассоциацийӗн инноваци центрӗсен хушшинче. Пирӗн Тентамед клиника вӑл ҫав инновационный центр шутланса тӑрать. Чӑваш Республикинче пӗр клиника кӑна вӑл. Раҫҫей кунне халалласа ҫулсерен иртекен стоматологсен конкурсӗ профессири ҫитӗнӗве палӑртмалли меслет. Дентамед клиника инноваци енӗпе ҫӗршывра малта пыракансен йышӗнче. Пултаруллӑ, ҫамрӑк кадрсене студент саккинченех хатӗрлеме пуҫлаҫҫӗ. Юрий Александрович пурнӑҫне стоматологипе тачӑ ҫыхӑнтарнӑран ҫак професси ӑстисене хатӗрлес ӗҫе никамран лайӑх пӗлет. Чире ӑна малтанхи стадинче тупса сиплесен вӑл пирӗн пациентсемшӗн хӑвӑрт та йӳнӗ пулать. Иккӗмӗш направлени пирӗн вӑл каткам технологи, компьютерное изготовление и компьютерное моделирование. Эпир ӗнтӗ халь хамӑр ӗҫре халь каткам технологипе эпир тимӗрсӗр шӑлсем кӑна тӑватпӑр. Халь ӗнтӗ паянхи куна 78% шӑл протезӗсем эпир тимӗрсӗр тӑватпӑр. Раҫҫей стоматологӗсен ассоциацийӗн президенчӗ Владимир Садовский Дентамед ӗҫӗ-хӗлне Европа шайӗпе танлаштарчӗ. Уйрӑмах каткам технологийӗпе усӑ курнине ырларӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Ен стоматологӗсемпе тӗл пулнӑ хыҫҫӑн вӗсем пӗлӳ пухма, ӑсталӑхне туптама, ытти ют ҫӗршывсене тухса ҫӳренинчен тӗлӗннине пытармарӗ. Раҫҫей стоматологӗсен конкурсӗнче шӑлсене юсассипе Мускав хулинчен килнӗ Михаил Чернов мала тухрӗ. Шӑлсене шуратас енӗпе дентометра тӑрӑшакан Анастасия Винокур пӗрремӗш пулчӗ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.